Di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Bagatulang, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Tonight when the Gising na ang bayan. knocking, tapping to Magmaratana sa mga naka-horizontal pa. Tangani po na dahil kita magkagwaning problema. Masobra ng katurog, maraot man. I'm gonna Sa mga kababayan po niya to, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang programa. Aram mo niya ito kunya pong aldaw na ininin Martes. Ang pinakamasayang araw ng mga misis. count kisses that Araw ng sweldo ni Mister. Oy mga Mister, ulit-ulit ha. Kaya na magparapit-apit pa kung sain. with you up there. Kaya na mga sir, na na so itim kay Agum. Door Ako po sa lingkod, Mardela de Giva, Sadit sa Naferotia. Technical side, yan po dyan si Kuya Jun Apulis. moon is bright. Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Nasuyang IT. Sa newsroom, Papa Mars Angels. Yan po dyan sina Jenny Macho Beleran at saka si Shara May Leron. Siyempre, si Jimus Barrios, yan man po sa DCGB News Online Facebook page para po sa mga updates. Sa luwa, sa may Kapos Patrol, sa padagos pong pangalap ng mga istorya. Langaning bagalang ibog sa manwa, si mabukaan ng mga turog sa pansitan niya ang po dyan ng yan at ang muyang Field Commander. Chief of Reporters Jimmy Nazarita sa 3rd District. Bell. Paring Jomar Bien sa 1st District from Santo Domingo to Tiwi. If you don't Lagadi ka dyan. night when Yan man si Joshua James Vino sa Daraga area. Karen Nicole Ala sa Capitolio Provincial. I'm gonna And siyempre si Angel Mostanza sa Legazpi Port District. pick up the town Yan mga tugang si Partner Al sa City Hall. food and how And siyempre sa mobile, ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry the Boy Mata. Kami po kawas binasaludar mga kabayan. Sana po okay ka mo. Ano man sa'yo pinagigibos ako niyan sa mga kababayan tangkap ako seniors. count kisses Hydrate yourself mga ka-seniors ha. Di magparabatad sa Saldang Kanal daw po alas 10 hanggang mga alas 4 ng hapon. made me to Malanit ang init ha. gonna knock And pero may mag-inom ng tubig. your bell. Tap Tapos magkaon ng masustansya at saka mag-exercise para di kalawangin yung mga kasukasuhan natin. Mga ka-seniors ha, knocking huwag malungkot, happy lang lagi. Sa mga naguruli na, di magparataragalog tama na sigan malkan sira. Nagpaparamahalang sira pa pa dyan. Pati ang karning urig mahal. Nawindang ang Department of Agriculture. Ano sa ngayon dapat ang giribuhon? Igwa ng maximum suggested retail price. Pero still, mga tugang may minabayular pagiraray. Ayan. Naman sa mga kabarangay natin, ha? Yan ang ngunyan ang kunyan. An presyo ngunyan kan sira na padagos na naglangkaw. Although may mga assurance na dahil man nga maitaas siyang kimaray, tadakol mga yung supply, pero ramdam na tabi sa palibot. No? Normal yan, sabi baga, traditionally, mga tugang, abo magkaraong karni. Pagarog ka yan.
makaon sinda pag Easter Sunday na. Kaya mga seafoods nga kita. Kaya yuman yan mga tuga ang na-approve saran man kaniba. Api palang kauman. Yo. Alright, ang pinaka-the best kan magatamang ka morning sa diring sira. Igwa masunod ko panaw ang ano yan, ang bifar. Magaratamang kita kanta. Pwede na maski pa up to sawag ang kaiho kitilapya. Pwede. Di ba? Okay. O di sa aga, may abisuan Malacanang manungod po sa half day na pagtrabaho, pero igwaman mga tugang nin abiso duman na pwede na ngayang mag work from home nga ni ngayang day na ngayang magduman pagka uaga asin diretso ng hapon na bakasyon. Adi nailing ko si Governor Glenda inadaptar mga tugang sukunyan. Inadaptar so Memorandum Order number 81 kan Malacanang na sinurat mga tugang ni Executive Secretary Lucas Bersamin Kaswapon. Ang sabi, mga tugang, ang kamaligiyuman. Igwaning pinaluwas na memorandum, mga tugang si Mayor Caloy Baldo. Manungod sa manungod po dyan sa sistema kang pagtrabaho sa agaw. Igwa man sindang work from home kung gusto. Except mga tugang duman sa mga kababayan nato na sabi nga ni involved sa disaster response, sa emergency, asin po sa health. Yan po mga tugang medyo desin na kasakop dyan. Talagang yan po mga kababayan naka-red alert, ang iba naka-heightened alert. Tangani na maging kunyanda kita, preparado kita, asin ang saro ang ubeto maging ligtas mga tugang sa Semana Santa. Ayan. Ang mga MDRMOs, ang mga city disaster risk management offices, pati na ang probinsya, mga tugang preparado naman diyan po sa mga mga pag-asikaso sa mga pag-abot kan mga tao, lalong-lalo na ngunyan po na Semana Santa. May mga binirilog ng mga incident management system inaktibar. Tangani na maging areglado daw po ang satuya. Mga tugang na sabat diyan po sa mga maarabot pagkatapos ang pagsiguro na ligtas mga tugang ang gabos na mga kababayan ta sa sainda pong pag-travel. So halos ang gabos man na mga halos ang gabos na mga kababayan ta yan ang kamabutan na maging ligtas sa pag-travel. Igwa na mga mga pinagiribo ng mga Motorist Assistance Center, mga tugang, ang mga kapulisan, nakabantay na sinda dyan, ang mga radio groups, ngani na mga radio groups, tangani po na makatuwang dyan po sa pagbantay po sa tinampo hanggang sa magurlian naman sa mga destinasyon po ninda ang mga mga kabarangay ta. Urulian tabakasyon magirili nga naman, pero day paglingawan tabi mga tugang talagang pinakang purpose kay ni po na Holy Week ang pag-urup-urup mga tugang. And then isituate ang buhay ta kung hain kita ngunyan, ano na kita, sisay kita. Bako itong so ang pag-iisip Papa John kung sain kita malang tuag,
asin makro karapsaw lamang. Di ba? Yan, iringat kita tabi. Yan ang abiso kang mga kababayan ta, lalong-lalo na sa mga nagkakarigos po sa dagat. Ayan sa mamay sa diri ning mga beach resorts, siguro tapon ay kitang Baywatch, kitang mga lifeguard sa mga swimming pool, tangani po na igwang antimanong maasikaso, lalong na sa mga may entrance baga, o yan po tabi, nagsisingil ki entrance, obligado ka mo tabi na magbugtak ning lifeguard o Baywatch dyan, bilang pagsiguro na iyan pong mga yaon dyan, mga tuga na nagkakarigo sa tuya pong pasilidad, tuya po na mga resorts, ariglado, asin protehido ta. Iyan po ang mga pinagtatawan taning panahon, mga tugang ngunyan po na mga panahon na mga oras po na ini. So, halos ang gabos, nagiro, may yan man ang tugon kang presidente kang Pilipinas. Siguro nga yan na ligtas sa mga magbiyahe. Asin ngunyan nga ni, naaga, baga ko nagtukaw, iguan yung bagong kautusan. Hindi lang yung mga biyahero ang tawan ng proteksyon, pati sumawawalat da sa harong. Di ba? Mawawalat sa harong kontra sa mga pigapod niya itong akyat bahay asin iba pa, mga manggagancho. Kaya duman sa mga kabarangay, kung maharali man, dapat may walat. Pagkatapos, dahil magkabara po post muna, kung ngarain ka mo, tanganing dahil makaisip ng maraot ng mga maraot na elemento. Di ba? Yan po adi. Mga pangyayari po na sabi nga ni Padagos na pigbabantayan, tanganing maging okay ngayaan sa tuya po ng mga kababayan. So, sa mga nasa harani sa mga resorts, mga banwaan na may mga beach resorts, tapos may mga may mga lugar na pigdadayo ng mga tao, o halos pati ang mga barangay, mga tugang inaktibar na. Igwa naman in mga kabarangay na talagang nagpa-duty na nin mga tanod ninda, tangani na magbantay mga tugang dyan po sa mga area ninda, at tanganing masiguro na daing mangyaring rimalaso dyan po sa lugar. Iya po. Okay, mga tugang, game na kita. Abo ng dalawang atong amigo tata. Ang Santo Domingo baga, kunyan yan maraming resorts dyan. Maraming pumupunta dyan. Kaulayon ta mga tugang ang kunyan, ang satuya na Municipal Disaster Resilience and Management Officer, aram ko nagtiripo na sin garo binuhay na sa incident management system para masiguro na mabantayan ta po ang kaligtasan ka mga kababayan ta dyan. Nasa linya po si Sir Mart Ian Shapno. Hello Sir Mart. Good morning tabi. Marinaga tabi, Sir Mar, sa inyo po, sa mga aparang tabay po. Yes sir, pasensya na na-istorbo kita. Ayan. Okay, iyan pa kang lugar ta, halos pigbibisita iglesia, tapos kadako ng mga resorts dyan. Ano po ang preparations ta natabi, Sir Mart, dyan sa satuya pong lokalidad? Ganyan sir, kang Saturday pa, noon inactivate na sir, so Emergency Operation Center kang LGU Santo Domingo. Bali before gani kay to sir na ma-activate so Emergency Operation Center, nagka-perang meeting, so kinungtok tata together with our stakeholders, partners, agencies na i-coordinate man gari ang pagsaroon man gari so ispresos me. Tani ma-insure gari so zero casualty, tapos so safe na pag-conduct kang Holy Week. Digdi po sa Santo Domingo. Ayun. Opo. Di ang anong sistema ta sa mga pang nagbibirisita iglesia ta nagiging masamok minsan baga ang mga bihikulo diyan? Ngunyan sir, digdi po, di ko lang, dahil lang ako aware digdi sa rules kang simbahan with regards to parking. Pero very limited na ang parking space kang sa tuyang simbahan mo niyan because of so preservation yan kang surroundings kang simbahan. Yes, oho. So may mga available man kita na na mga parking spaces, ikaw man idiharang ni digi sa may municipal hall.
na pwede maninda ako paron. Ayun. However, sir, sa aga, ay sa on Holy Wednesday Opo. and Good Friday, we have designated Sarumbangi Boulevard, Mhm. then San Isidro, then puundig di sa may Kalayukay going to Coastal. Mhm. Yung mga parking spaces kang hali mga coastal. So hali man digi sa sa itaas, kining hali digi sa San Roque, pa itaas sa digi pa sir digi sa may chapel kang San Roque, yung man ang parking space ninda. So Ayun. mga hali man naligas space, digi man ang parking space ninda sa San Isidro, tapos digi sa Sarumbangi Boulevard. Ayun, masarado Kasi kita. Masarado ta kaning traffic ano. Yes sir. Diyan sa So, because of the procession sa aga. oh sir, we will be expecting at least 8,000 to 10,000 people on Good Friday. Mhm. So, talagang pinagsakap talaga to. Talagang may may need talaga to reorganize efforts and coordinate efforts kang different agencies together with barangays. Ayun, opo. Okay, Sir Mart, pag-abot sa resorts, talagang dadayong ka mo dyan sa resorts na yan. Maski mo niya na Holy Week, nagpupuo ng mag-build up. Well, sir, this morning, nagkakondak routine inspection si Municipal Tourism Office. Mhm. Kasi mingon niya, ay last year pa lang, so BFP, nag-organize grupo ng lifeguards, Yan. Association of Lifeguards sa mga resorts. So ngunyan, tiga-check lang ni tourism if activated ba ito Mhm. or mga standards with regards to hospitality and other related sa tourism kung compliant ba. So ito man ang piga-check kasi bako lang safety ang piga showcase digdi kang Santo Domingo. Kung sabi nga ni sa words nga ni Mayor June, the Domingueño brand of hospitality Yan. and public service. Yung brand of service, Domingueño brand of service. Opo. Okay, iyan, so, sa mga resorts na may mga interns, talaga obligado sila ka mag-put up sila ng Baywatch o kaya yung mga gwardiya Apo. dyan. Now, igulit ang mga public, resorts dyan, yung kumbaga bagang pwede kang magkarigo sana na daing entrance. Arog kang Pali Beach Resort. Public beaches. Yung mga public beach. Ano ang sa preparation tabi dyan, sir? Pinagsaro ng efforts naman kang barangay and kang LGU Santo Domingo. So as we have done for the past years na nag-put up kita ng mga assistance desk and medical teams digi sa mga public beaches na ini. So data na ito pag-utro na igo ang casualty kasi mahirap ito you have to ensure na warang may mga didiskuido safe ang gabos na bisita Aba. na malaog Santo Domingo. Aba. Sir Mark, ang pangapudan po nindo sa mga kababayan sa Santo Domingo at saka sa mga mapasiring po dyan ng mga hali po sa ibang lugar. Go ahead, tabi. Ay po, so sa gabos po ng mga kabayan po ni Santo Domingo, sa ngaran po ni Mayor John Aguas is ipanataliyon na pong solemne ang selebrasyon ng Holy Week. Rumdumon ta po ano po ang tunay na rason kung natakita nag-celebrate yung Holy Week. And of course, safety at all times, lalo na po kung mabiyahe po kapos sa ibang lugar, kung ma-participate kita sa mga religious activities, always put your safety first. And kung maaari po sa mga salit na ilikay ta na po sa mga mataong lugar para po maiwasan itong sa mga nagkawara may aki na ito turn over sa moya nawawara. So ilikay ta po kung ma-participate kita sa mga activities na agad, ilikay ta sila naman sa mga mataong lugar Roger on that. para maiwasan mawara. Apa, okay. Sige po, Sir Mark, kita tayo tomorrow. May 9:05 pa lang kita. Yes, sir. Sa See you. procession na See din. you. Apa, at saka sa Sumbak stations natin. Okay, salamat ang tabi, Mark. Mabuhay ka mo dyan sa MDRR mo.
Ayan, mga tugang, Sir Martian Siapno, ang Municipal Disaster Resilience Management Officer, kan Santo Domingo Albay, in connection kang preparations po dyan. Diwa bigabantayan dyan, mga Ribits Resorts, tapos yung mga nagbibisita sa simbahan, sa mga prosesyon, iyo po yan tabi ang pinagkakabalahan. And yan po niya, ang pirmi, ang kabalikat Civicom 40 sa Romanggi Base para po mag-akudir sa tuya po ng lokal na gobyerno asin sa mga kabarangay na to. Alright? O bueno, mga kabayan, dagdagan po ni Story Ali dyan sa luwas. Bago kita magparang, Angel Mustasa nasa linya. Angel, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraan tabay. Kakatapos lang pa itong sudini pong random drug testing sa mga personalized na land transportation office people sa tuwangpuan na Philippine Drug Enforcement Agency people. Kung sa inhali sabi, Sir Mar, sa 75 na mga drivers, mga bus, UV Express, mga jeep, pero sabi digli, Sir Mar, ang nagpositibo sa drug test kit na ipinararo mo niya na pagkaaga. Sa pagkikipagurong pa, Sir Mark, kay PDEA People Spokesperson Carla Fernandez, itong suyuri na haliduman po sa driver na nagpositibo, ang ipapadara ninda sa indang sentral na opisina para ipairarong po sa confirmatory test. Sige po, Apo. And then ito, sabi, Sir Mar, na testing na ito, hahalato muna. And day pa rin na madideterminaran kung pirang aldaw, simana o bulan na ipapaluwas na resulta kainin. Alagad, ang gigibuhon mo niyan ka na PDEA at the same time na LTO para mientras po, Sir Mar, na ikukonfiscar itong su lisensya ka itong su bus driver. Sa nganing day na po ini makapagbiyahe, mantang pigahalat na resulta ka itong confirmatory test. Sa pakikipagurong taman, Sir Mar, duman sa data pinangaranan na driver, aminado ini, Sir Mar, na 10 days before ining random drug testing na ginibukan LTO at PDEA, nagamit man ang ganyan, Sir Mar. Kaso dahil nga po, dahil pa pwede digding paluwas itong informasyon kung anong klaseng illegal na droga ang ginibo niya. Pero siya mismo, Sir Mar, nag-ako siya na 10 days before kaning testing na ini, nagamit po siya na illegal na droga. Pero ini, subject pa ini for confirmatory test, dahil lang sabi duman ka ng mga PDEA agent, posibleng sa confirmatory test, mag-negatibo ini, pero ang magiging lakdang na kanduwang ahensya, ang ibabase po nila, basado na po duman sa ipapaluwas na resulta pang confirmatory test, hali sa indang central na opisina. Okay. Apo. So yan, Sir Mar, ang mga dagdagtang informasyon haligid sa Legazpi Grand Terminal, kay bahan ko digdi si Provincial Director ng PDEA Albay, si Provincial Intelligence Officer 3 Noe Brigel. Idra Mustaza, DCCB. Thank you very much, Angel. So yan po tabi ang paghiro kan PDEA asin kan mga iba-ibang departamento di gobyerno in connection po kayan mga tugang na pagsiguro na arigdado po ang storya po ng mga driver, mga konduktor, mga nasa transportasyon sa paghatod ka mga pasahero. So dapat walang impluensya ng droga, walang impluensya ng alak. Yan. Nag-random testing, so yun, may nakitang nag-positive na isa, pero ito po subject for confirmation pa. Kinumpis ka ng lisensya para dahil na po makapagbiyahe. Yo. Alright, o pa, ako parang na po ako, ngani po na diretso kita makabuelo po ang mga madadangog po nindo ang masunod ang reflection mga tugan ni Father Dave Ramoso ngunyan pong Martes Santo. Tendo ka, boss. Makarang po kang bilog ng tropa. Ako po si Mardela. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan